Ребята, если не успеете, ответственность большая. Понимаете, имейте в виду, если не успеете, сорвете международные соревнования. Понимаете ли? Это будет очень большие штрафы для нас. Очень большие последствия будут. Так? Поэтому біздің мамлекетті ұят қылбаш үшін сөзсіз түрде бітіші көр керек. Байке, бұя қатам бітет? Үлдіған бұл. 31-де бітет өр. Үлдіған бұл. Яқшы жүр отыр, өзің планы мен әдір отыр. Әлемдәрді план график деген бұл. Одай көрсін 31-де тапсы жауыз. 31-де бе? Өзің көр атасын бар. Сетіш қарады қой аштады қорымдықтарды. Қанша ұшу пайызы бүтіп қалды негізе? 90 пайызы бүтіп қалды. 31-не бүтіп екен де? Мен пайызға сұрастырғанда бұл жерде мұнда жұмыстар бар да. 10%-ке қойса бұл ұмыркасы от басын. Осында азыр не жұмыстары қалды ұшу тағырағы? Бұл да заключительный қалды.